Stiwardiad hefyd, yn ei gwaith. Wyt ti'n gallu cael tyma bach o cliw ambell waith. Ni'n gweld y steward yn y siwt las na. Ar ôl wneud y marcs, mae rhaid i'r stewards fynd boi ti a just gweld le mae'r un cynta, o dyna'r number, a wedyn achos mae rhaid ti'n gwybod le alw'r cyffle o. So watcha'r stewards, wyt ti'n gallu cael cwbl o cliws yn yr dosbarthau hyn. I weld pwy sy'n mynd i ddod i'r brig. O ran y dosbarth yn gyffredinol, siwt beth yw'r safon di bod bore yma yn yr adran yma gyda'r Merlod Cymreig Cob? Yn gymysg, ys ni'n meddwl. Gymysg gyda ni fyd, ie. Dosbarth enfawr i ddechrau ffwr, ond gyda ni naill o'ch pen y spectrum mewn ffordd. Gyda ni rhai anifeiliaid arbennig o sydd wedi cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn, fel ni'n dweud, sawl gwaith. A falle, dyn ni'n gweld yr ochr arall a rhai sydd wedi bod yn cyfallu cystadlu'n lleol eisiau dod i'r sioe frenhinol i gael mynd o flaen rei steddle. Ond mae wedi bod yn sioe a hanner beth bynnag ac yn olygfa i'r gynulleidfa fan hyn. Ond dwi'n meddwl bod y rhai gorau wedi cael ei gadw fewn. A mae hwnna'n beth mawr, y cyfle i fod yn y prif gylch, i fod o flaen yr eisteddle, bod ti'n gallu gweud bod ti wedi bod yma o ran y profiad, yn arbennig os mae dyma'r troion cynta wyt ti'n dod? Dwi'n meddwl bod yna lot o hynna, bod bobl falle yn bodol yn gwybod falle, does gen ni ddim siawns o ennill ag y Ridden, ond dyn ni eisiau mynd i'r sioe a cael fynd o flaen y stand yma'n hyn. A mae'n peth mawr hefyd, dyn ni heb fod yma am rhyw 2 flynedd a bod pobl jyst eisiau dod yma i ddangos. Ond mae'n sicr yn olygfa i ddechrau'r wythnos. Nawr, gen ti nod hefyd, mae ambell un gallwn nhw wedi bod yn sioe ceffyl y flwyddyn, ond wi ddim wedi gweld nhw'n mynd digon da yn y dosbarth hyn. A mae'n y ddoi surprise bach yn ligad i. A 2 ligad a fi twel heledd fi'n gallu cadw ligad ar y hynta a ochr arall fyd. Mae ambell i surprise wedi bod, ti'n gwybod, falle bod yn dangos bod dim lot o waith wedi bod yn dangos dros y sioe yn y blynydde diwetha. Odi hwnna yn cael effaith ar y ffaith bod yna nifer ohonyn nhw ddim wedi gallu... Mae yna 2 blynedd wedi bod ers gallu paratoi ar gyfer sioe, ers bihafio mewn sioe. Odi hwnnw wedyn yn cael effaith ar lot o'r cyffylen i'r merlod sy'n dod? I rhai, odi, ond wedyn ni bod y ponis hyn wedi gwneud digon o sioe yn y flwyddyn hyn. Fi wedi gweld nhw, ti David, mae rhaid wedi bod yn ambell i sioe yn barod. Mae rhywbeth o bwyti'r sioe frenhinol. Mae'r grandstand hyn yn tipyn o llonllygad i geffyl am syw ti'n dod mewn. Mae'n ni'n edrych lawr i'r cylch a mae'n disgwyl yn dawel neis. Ond dired i mewn a gweld gwynebau ni yn edrych arno ti ar cameras a'r genedlaetha. Mae fe tipyn bach o sioc i geffyl bach. A mae'n gallu cael effaith wedyn ar y perfformiad? Yn bendant, yn bendant. Mae'r stiwardiad yn neud 'i gwaith ar hyn o bryd, yn casglu yr rhibannau at 'i gilydd. Mae'r het i ffwrdd, felly mae yna benderfyniad. Pwy fydd yn dod i'r brig yn yr adran i Merlod Cymreig Cob. March caseg neu adfarch dros 4 blwydd oed. A mae rhaid cofio, wrth gwrs, dim ond un dosbarth yw hwn am yr adferch, meirch a cesig. So, ta beth bydd yn ennill hwn bydd yn bencampwr adran C o dan Gyfrwy. Wel, mae'r sain sydd yn dod o'r eisteddle yn dangos bod na benderfyniad wedi wneud. Wedi bod. Excitement. A tipyn bach o ffasur geffyl, wrth gwrs, yn heiddi fe. Sioe the Enforcer yn gynta. A Lily Burridge. Yn yr ail safle wedyn, gen i jyst yn gweld fan hyn o'r brws o webi, ond ddim cweit ar y sgrin. Mae Ellie Pierce Morgan. A Blaen Cilla Ruby. Blaen Cilla Ruby. Da iawn hi. Fe ath hi'n dda fyd, o'n i'n cael golwg arno hi'n mynd. Fe ath hi'n dda, mae'n heiddi hwnna. Wel, llon gyferchedau gwresog i Sioe the Enforcer yn berchen i Lily Burridge ar ddod yn fuddigol yn y gystadleuaeth yma i'r Merlod Cymreig Cob ac un adran yn cynnwys
y maich, y cysig a'r adfyrch dros 4 blwydd o'd. Ac yn amlwg yn meddwl lot fawr I hithau, I Lily Burridge. Rodi wir, ie. A dyma ni y cynta ar diwedd y dosbarth. How i the enforcer? O, mae dan dimlad. Ydw i? Ydy mai. A mae'n dangos falle nid yn unig wrth gwrs I fod yn golygu cymaint I ddod yn fuddigol yn y sioe fawr yma. Ond gan gofio y 2-3 blynedd sydd wedi bod tu cefn I ni, mae e'n neud hyn yn felysach eto. Ydy, ac yn ail, blaen cila Ruby wedest ti David I fe? Oedd enw'r poni bach Mae'n debyg bod y 2 cynta, Lily a Ellie, a ddeigryn yn fanna, y 2 yn nhw wedi plesio'n fawr iawn. A un dyn bach yn drydydd ar y ceffil dyn, ceffil bach brocna, Terry Clines, Menai the Victor. Rhaid cofio hefyd maen nhw yma ers 8 o'r gloch y bore. Ie, wir. Felly mae'n dipyn o amser I aros, 10 munud I 10 nawr a wedi cael gwybod. Yn y farn I, o'n i'n siarad bod yr holl bwysig sioe ceffil y flwyddyn. Ti'n gwybod, mae rhai bobl yn gweud bod gorwneud yr ambition I fynd yn. A mae rhai cofio, ti'n gwybod, sioe ceffil y flwyddyn mas o'r ffordd. Sioe frenhinol Gymraeg yw hon, a wyt ti'n eistedd ar ceffil Cymraeg. So, beth well na ennill bencampwriaeth ar Gymraeg yn y sioe Gymraeg. Ie, wir, a dyna ni. How i the enforcer. Ar diwedd rhyw awr a hanner wedyn ni o gystadlu. Wedi dod o'r cefnder, na dim gwaith y cefnder I fod yn bell iddo fe. Wedi dod i'r brig I ennill y dosbarth anferth hyn o ddan y 2 ferniad. Richard Morgan, Brydfa. Richard Morgan a Lisa Barswm Allen. Mae How i the enforcer yn tipyn o gymeriad wedi wneud yn dda, ond yn geffil sydd yn gallu mynd yn ffantastig heddiw, a fori yn gallu just difetha'r lot. O, diwe, wir. A mae yna hanes bach yn yn Olympia, just yn mynd rownd yn broncio. Ond mae Lily Burridge wedi cael gafel ar How i the enforcer a wedi wneud job arbennig a really wedi troi pethau rownd. Ti'n gwybod beth yw I wadau? Moorcroft the Master, allan o gaseg How i Supermodel, dwi'n meddwl. A dyma ni, I ni'n clywed y gefnogaeth o'r eisteddle yma yn y prif gylch yn dynodi mae Howie the Enforcer sydd wedi dod i'r brig ac yn cipio'r wobr gynta i'r gystadleuaeth yma, i'r Merlod Cymreig Cob a llon gyferchedau mawr iawn hefyd I Lily Burridge sydd wedi bod dan dimlad ers rhai munudau.